Haimena je tingchu ma yi zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai kezingkeu zie 10 tingkum kum 2024 naimik mai tingchu gu kedeirei ngka i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu kedeirei ngka pau railangbe tew ze, ndamai International Women Day kedeirei hepuime tenet mai ge, Zemepui baudi lam gene North East Assam State Dima Hasao District Haflong Jail ge zai kebangki ge bamme leine je hedau tau gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Zemepui baudi lam gene hedau tau gaibe luage penui ne machi dui benai tingku ze du penui tew gai ra hangge pei gai lei ze cheu zai penui tage ngau hetau rua gaibe luage Zemepui baudi lam gene chitau gai zai sachang gai ze penui chi jail gene pat dai lube chang ane aigumbe heta kesiabe tew ta ra hangge penui lam gene du rangchi gai de lei ze kacheu de lei. Zai Zemepui baudime ne aigumbe maibe teiwang ra hangge penui lai kai ze tew gaibe pe ziegene Zemepui baudi members tew ze chige wangchang gaime leine je mesuibe cham zai Zeme mangka lam gene du recha gaibe sam ze peichang gai de lei. Zai nzimai kezingkeu hezie 9 mai ge North East Assam State Dima Hasao District gu MLA pui Nandita Gorlosa ne Langting ge ze develop project kecham kechambe du ze inauguration tew ze kelat peta ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige kelat peta tewbi ki ge Dima Hasao District gu MLA pui runne mak ze council gu chairman tewbepeu ze du chige bam de lei ze sa lei. Ndamai ge Indiaram kedei gu baudipeu Prime Minister PM Narendra Modi ne International Women Day kedeirei hepuime tenet mai ge governmentme lam gene rangchi gai zai elan tew nchi gai ze LPG gas cylinder hit 14 peu ge ze kachak rangkâng 100 nsin ra hangge elan ze tew nchi gai de lei ze kacheu de lei. Zai kachak rangkâng 100 LPG gas cylinder ge nsin gaibe pe ziegene chunage Indiaram kedei gu capital Delhi ge ze LPG gas cylinder ze 800 ze kangchum ne ngau ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai penui ne aibe LPG gas cylinder ge kachak rangkâng 100 peli tew ncham gaibe zane naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election hanggene penui aibe LPG gas cylinder li ze tew kancham lei ze sa lei. Naikum tingkum kum 2024 kum ge RBI bankme ne Paytm Bank du ze ban tew tuan dibe chang dadege chunage Google Pay benai a PhonePe ge ze mina kekieme ne invest tew ze mina kekieme ne teitatew ze chunage PhonePe benai Google Pay ge ze pelane kantobe ngaupat de lei ze kacheu de lei. Paytm du ze RBIme ne ban tew tuan dibe chang dadege. Congress Partyme ne naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election hanggene candidate list ze raibe set ze lupen chi gai de lei ze kacheu de lei. Zai Congressme ne candidate list raibe set lupen chi gaibe ge ze pelane mina hang 39me lamui lei ze cheu zai chige ze mina hang medaime mpuimime lei ze kacheu de lei. Zai naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election hangge candidate pen kelangbe ze Kerala gene pen kelang lei ze kacheu de lei. Kerala state gene pelane mina hang 19me pat de lei ze kacheu de lei. Zai chige naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election ge ze Congress Party leader Rahul Gandhi ze Wayanad kacheube gu area gene nta gu lei ze sa lei. Namai ge Indiaram kedei gu baudipeu Prime Minister PM Narendra Modi ne North East Assam State Kaziranga National Park ge ze wangchang gai lu ze chige saunta kai zai chige road show tew gai lube changge nzimai ge Arunachal Pradesh ge Sela Surang crore 825 tunnel inauguration tew ra hangge Arunachal Pradesh keu chang de lei ze kacheu de lei. Zai chige tunnel zu ze inauguration tew gai dezaine Tawang gene China kedei tat ra hangge pelane kilometer 10 ze cham di gu de lei ze kacheu de lei. Zai chibe changge Indiaram kedei gu Prime Minister PM Narendra Modi ne Uttar Pradesh State Kashi Airport gene Vishwanath riak kechangbe road show zu du tew de lei ze cheu zai Azamgarh kacheube bam gene Indiaram kedei ge airport kecham kechambe 10 sone du kiebe gu ze inauguration tew ze kelat peta ze Prime Minister PM Narendra Modi ne tew gai de lei ze sa lei. Zai chirun mak che Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi ne naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election suage hezie 75 gene crore lak 9 sone du kiebe Indiaram kedei ge gu develop tew zai chirun mak ze project kecham kechambe tew rabe hanggene inauguration tew ze kelatbe ta ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize crore lakh sekui sone du kie ze Indiaram kedei pe gu state kecham kecham zai pebâm kecham kechambe bam ge peipat gai nibe ze pelane kantuabe ze du ngau gu lei ze Prime Minister PM Narendra Modi ne sa de lei ze kacheu de lei Lok Sabha election suage ze. Anui North East ge hezieme bamme leine chira hangge kanangbe azang samlu neume ne leisi rau lu ze peiwang chang gaibe ze haimena suage kakeu lia gai ra de lei. New Magulong to Ketangnam Road Construction kilometer 10 gene 12 tiebe lei. Aibe mpui ze Magulong segment benai a Dima Hasao District lak rabe mpui lei. People Road ge connect tew gu lei. Kechak rangkâng mpui â ne henam kena Ketangnam benai a New Magulongme ne collect tew lu ze tewchu de lei. Zai aipau mpui kilometer 10 gene 12 tiebe mpui sube bambe ge azatme lung ime ramme ne penui gu pemi hungbe kechak rangkâng penui lung di ze nga gaime lamui lei. Penui zi zai penui ne kechak rangkâng pei gaibe riak ze wang kakedaibe zieme mangka ge details tew ze pat gu lei. Aipau mpui ze haimena gu mpui lei, chiziegene aibe mpui sube ge nga gai nei lei mane azang samlu neume Ketangnam New Magulong Road Construction Committee contact number 6909858538 ge ze helam lu ze pei levui lei. Aipau gu project tewchube ze anui kelak yi lei ze tewchube mak lei. Kagene any development gu tage government runne mak ze anui lei ze responsibility lu ha ze lamui lei. Zai development wangbe ge 100 cooperation pei la lei be lia gai de lei. Mpui yi ne ze tew lu ra hangge haimena kelum tau gai bam lau to de lei. Aibe sam ze azang samlu neume ne chunage Magulong benai Ketangnam kakge kilometer 10 12 gari mpui ki ze penui gu kechak rangkâng zai kelo kename ne peipat gai lu ze gari mpui ki tâtewbe ze haimena suage lia gai lau ze peiwang chang gaibe be ziegene haimena suage pau lianchi gai de lei. Zai kelo kename ne penui ranchi zai penui lai kai ze aibe New Magulong benai a Ketangnam kakge gari mpui ki kilometer 10 12 su lak ra hangge penui gu kechak rangkâng penui ne peipat gai ze bambe ge mimi ge du anui hezieme North East gene, Assam gene, zai Nagaland gene, Manipur gene bamme leine mimi ge du nga gai nei lei mane i contact number azang samlu neume gu pei gai ze bambe ge ze helak lu ze nangnui du nangnui suibe kela zai nangnui gu donation gumbe pei gai levui lei kacheube ze aigene haimena ze rang kenui gai kakedai de lei. Namai kezingkeu zie 10 tingkum kum 2024, naimik mai tingchu gu Zeme mangka ne aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mikpui nsangne Zeme mangka ze pi gai zai ngking gai bambe be ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.